Tu iya cek. Uh, iya tuan, iya cek, iya okay. Bebelit, uh, bebalut pala tu dia tu. Ya, ya. Laban tua iya tua tu teleba enggau pangan diri. Ya, ya, Jadi, ya. Uh, penerang ke cukup silik, uh, ngambil uh, ulih uh, besilat enggau utai tuduhan mayuh orang. Eh. Oh. Oh. Laban oh. Uh, uh, mayuh ke madah uh, laban bekeni orang nanya Baka ni PBDS deka kempen chalon sida iya ka kempen sida. Sida iya nadai duit, parti ke miskin ko orang. Nya meh alai ba ba runding aku, aku meda mayuh chalon ka nepan perau parti orang bukai ketegal funding nya. Ya. Au, jadi ya. si soalan ke limpang tu nak dalam ya. set aku uh, udah ninga penerang ari nuan deh cak. Ya. Ya. Uh, Baka ni PBDS deka berkempen bala calon sida ya. Kelimpah hari interview tu lah kena nerang gitu oh, orang. Okay. Au. Jadi munyi ku aku tu tadi. Tu sigi jaku orang Bill. Munyi ku orang enti nuan uh, enti nuan nadai duit anang berpolitik. Tang ba penemu aku siku, enda semesti iya nuan nadai duit nuan enda tau bepolitik. Tang selagi-lagi kitai Dayak, lebih agi kitai Iban, kitai agi bisi that mindset. Selama-lama iya meh kitai jadi selap kaki orang. Ha? Ha, kitai nadai ulih jadi munyi ku orang terlibat dalam first hand politik. Semina numpang perau orang aja, nganti orang ke meri kitai duit, nganti orang ke yeah, uh, nyapi kitai empu. Jadi baka hmm. kami ari Parti Bansa Dayak Sarawak ditu, we are self-funded. Munyi ku orang tadi, bisi duit kena ngajung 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 cengkeram, bisi duit kena kempen mimit, to me is okay. Nya alai kebuah munyi ku aku tu tadi, uh, enti kitai kitai selalu bepenanggul ke uh, duit. Baka aku suba nah, baka aku suba Bill nah. Maya aku suba, nama kebuah apak aku enti nitih ke lama aku udah graduate Bill. Laban result aku form 5 pun manah, uh, science stream gi maya nya suba. Tang ka masuk ITM nama tegal hmm. kebuah aku nak masuk ITM maya nya suba. Laban ada duit. Jadi nadai duit nya ukai penanggul nuan mansang, nuan maju nitih ke orang bukai. Uh, orang taja pun orang nyebut cash is king. Tang kita Dayak diatu ukai baka nya Bill. Uh, pintar kita Dayak diatu. Uh, hmm. Laban mungkin orang tu jaku orang tu tadi. Uh, nyamai meli pala Iban. Uh, beli ngena RM50, beli kecap langkau sebutul udah sida ya. Sida tetap ngundi. Tang aku dah pelabak ke aku kita diatu ukai zaman uh, kesubak. That is why uh, kami ngena we are proud to tell people madah ngagai bala bala mensia mayuh dia uh, kami tu bangsa kami itu tadi Parti Bangsa Dayak Sarawak Baru. Reti ne tadi new mindset, new way of thinking, a new way of doing thing. Yeah. Uh, okay? Okay, terima kasih Cak. Jadi tu ngambil nyu tu jadi peransang ngambil bala kita yang ransing ke hati sida ya. Oh. Ninga hari cerita Tuan Bobby, ya senentang politik ya ngemansang ke uh, minda, mengansang ngemansang ke parti uh, PBDS baru kena peda orang nadai berduit. Uh, munyi ukai parti semina parti politik aja cak. Persatuan kenya meh aku ya, ya. Uh, bercerita pasal hari cerita aku lah. Hmm. Enti nyo ninga kelalu ninga jako orang lalu nak mujur utai ka degaga wai wai. Betul. Ya. Betul. Uh, jadi uh, kita udah on the air 44 minit uh, 16 saat. Oh. Aku agi bisi beberapa soalan. Okey, sebedau kita take a break uh, meda intermission. Oh. Uh, utai katanya aku lagi tu uh, very very interesting. Baru 2 hari, 3 hari tu kemarin. Lina Su, Lina Su au ari Parti Aspirasi. Oh. Ya, ya endorse nuan jadi future CM tau ke bakal Pala Menteri Sarawak. Okey. Tapi kita nemu uh, kerajaan pusat uh, lebih ngelebih ke parti jadi CM Sarawak. Amat kena aku nak nemu tentang tok persepsi orang mayuh. Aku ngenatai ke persepsi orang mayuh bak nuan. Okey. Kenyau ari Stephen Kalong Ningkan suba ke dibuai enggau chara enda beradat maya Tunku Abdul Rahman nyadi PM, semua tai tu semua pala menteri udah nya deh semina nyadi ejen sida ari Malaya, ko jaku orang tu. Oh. Nyadi enti nuan nyadi CM, how can you make sure the relationship deh antara menua kitai Sarawak enggau menua seberai nyin agi ulih dijaga laban nuan bansa Iban, Dayak. Nyadi sida iya tu nangi enti ukai Melayu, Melanau, bebansa Islam ke megai tampuk menua Sarawak tu. Can you share your thoughts on this? Tauka kitai ngalau nya, aku meri chan agi nuan berunding dulu. Harap nuan ulih nama tu kati ke madah after the break, intermission. Oh, break dulu. Okay. Okay. Break dulu. Ya. Ni webmaster. Kami terkejut melihat jentera besar memasuki tanah adat kampung kami, menebang hutan, menolak pokok dan tanaman kami.